Ntawm no kuv yog Vam Choj. Hnub no yog lub 2 hlis ntuj tim 10, 2026. Hnub no kuv rov qab tuaj qha ntawv Hmoob Latin rau peb suav dlawg. Kuv yuav qha peb cov lug Hmoob sib, Hmoob ntsuab hab Hmoob dlawb. Has tas cov lug no has mej saib yog tuab cov lug kws ib tug has li nuav tab sis tug tod has yog dlua lwm qhov lawm no na. Ces kuv yuav nyeem me ntsis ntawm no rua cov kws tsi tau paub zoo, ho cov paub lawm los yog nwg tsi tau paub lug Hmoob dlawb Hmoob ntsuab Hmoob sib no ces nwg kawm los tau hab. Qha lug Hmoob dlawb hab lug Hmoob ntsuab Hmoob sib. Lug Hmoob dlawb, lug Hmoob ntsuab, Hmoob sib, lug Hmoob dlawb. Ces saab tom nuav rua nuav yog lug Hmoob dlawb os. Saab nuav tes yog has ua lug Hmoob ntsuab Hmoob sib na. Ces peb lug Hmoob ntsuab Hmoob sib tes peb tas lub sab, ces Hmoob dlawb tas lub siab. Ces saab saab, ces Hmoob dlawb has tas sab sab. Qhov saab saab no ces Hmoob ntsuab Hmoob sib no na. Qhov no ces Hmoob dlawb yeej paub zoo hab peb cov Hmoob ntsuab Hmoob sib mas feem ntau yeej paub lug Hmoob dlawb os. Sab sab, saab saab, sab heev. Nuav mas peb has tias sab saab heev no tias yus nkeeg heev, yus dlab quas tsi tsoo yus, yus saab heev na. Ho Hmoob dlawb tas sab heev, sab heev. Ces qhov peb tas sab tshaaj, sab tshaaj no tes lu lug nuav yog Hmoob dlawb tas sab sab los yog li ntawd na, tab sis peb mas tas sab tshaaj no na. Ces tug tuab neeg ntawd nwg sab tshaaj sau lawm na, ib yam li tug nuav sab txug qhov nuav, ho muaj ib tug tseem sab tshaaj rua sau nuav lawm. Peb tas sab tshaaj, siab tshaj, siab tshaj. Ces cov lug no nwg txawv dleb os. Ib cov kwv tij Hmoob dlawb puab yeej tsi paub li os. Peb tas lub sab no ces puab xaav tas qhov sab no ntshe raug dlaab tsi sab sab no na. Ho puab hu ua lub siab no lawm. Ces saab saab no ces yog sab sab. Lug Hmoob dlawb yog sab sab. Peb cov Hmoob ntsuab Hmoob sib muaj ib txha kuj tsi paub lug Hmoob dlawb li hab. Ces sab heev, saab heev no tes yog nwg nkeeg nkeeg na, nwg nkeeg nyaav lawm na. Es nwg saab heev, nwg mob mob es nwg saab heev los yog li cas na. Ho Hmoob dlawb tas sab heev los yog has tas peb lu lug kws saab heev no mas peb tas tsuam sim kawg li no mas yog tuab neeg nkeeg nyaav nyaav na, puab tas tsuam sim no tab sis tsi nyob qhov no. Ho cov kwv tij Hmoob dlawb mas puab tas sab heev lawm no na, tshuav tuag lawm thiab xwb no. Ces lu nuav mas yog sab tshaaj, piv tas nwg sab dlua sau no na. Ho siab tshaj no mas tug ntawd siab tshaj tug tod na, tug no siab tshaj tug tod. Nwg has li ntawd. Kuas cov lug no mas kuv xaav has tas suav dlawg yuam kev heev na, tsi to taub li na. Vim tas ib txha mas txha to taub. Nyob ntawm kuv tug kheej no mas Hmoob dlawb has li cas los kuv paub os. Ho cov Hmoob ntsuab Hmoob sib has li cas los kuv paub tas lu lug ntawd yog has li ntawd. Ho cov kwv tij Hmoob dlawb yog feem ntau ces puab tsi tshua to taub lawm no. Es kuv has li no pub rua mej noog, es mej lam kawm. Yog tshuav qhov twg tsi to taub los ho nug, ho yog leej twg paub lug Hmoob dlawb Hmoob ntsuab Hmoob sib tuab si lawm los haj yam zoo. Ho cov Moob Leeg tag tag tes li kuv pheej qha dlhau lug lawm, Moob Leeg tes has lug Ib kuag yog lus Moob Dlawb nyob huv na, ntau dlua na. Ces cov Moob kws niaj hnub nuav nyob Amelikas, nyob Laos, nyob Nyab Laj, Thaib teb no mas, Thaib teb no mas yog peb cov Moob Ntsuab, lub npe Moob Ntsuab no yog cov coob, Moob Dlawb kuj tsawg. Nyob Nplog tes cov Moob Ntsuab Moob Sib nyob Nplog tes puab hu puab ua Moob Leeg, tab sis puab has lus Moob Sib xwb os. Thaum twg mej hnov cov Moob Sib, Moob Ntsuab los yog xij mej pum cov naav tab lab na, es nws hu ua Moob, tus M O O B xwb tes cov ntawd yog Moob Sib xwb na. Ho cov tias Hmoob tias yog Moob Dlawb os, hab Moob Leeg os, Moob Leeg tag tag mas puab hu ua Hmoob no hab os. Es kuv tham li no rau mej suav dlawg to taub li ntawd, yog tseem tshuav qhov twg tsis to taub los ho sib nug na, es mam sib ntsib dlua.